Okol dun? Ngo kumísé dung. Odokké kapikan no? No ulta pulta lugol duje. Aiya poya de, édé pín agom ngo tatlamang. No oko agomém ludun? Nokkém ngo gípamang, no kindan kinman. Odokké ngo nokkém gímílo, o babu bí ngom yotpagiyém da. Hey, no dé, no gané abu dé nom doboine ngo doboin. Nom asop lentobong émdung dei. No asop lentobong. Sékai mé posolai no amil gímap tuyen. Are, no sékkédíko aipé manam sém no kapila buji biman? Nokkom ludun, nokkom ngo gígela, ukum so gílangkumapé, ngonyi mépol dolamapé, kapinain ngo madam. Aidak, ngo dan gerpénamém gerye, odokké lédupé, ngom dan lukumapé, nogíké yamporopé, aing ijana nokké gípagiya. Aíké légang mésung mésuman. Hey, oiya, nom séko langkan kaikun. Nokké aing ija gídak lédupé, nom, no sékké, no séng ne piyekun. Please, nommé kumdung, no édém pipoyo. Ngo photo kídíng delete bipotekun. Aru ngo, o babu mé nursing ém poriyé émna agomém bilmatung. Tat, mapakto no gada nursing dém. Oko peda nursing sarsing agom lugol dun no? Ngo nokké dakumsin o babu ngom salayeku. Koné tani légbonam gímíl kapidan no kinmane? Pakto iya mapakto. No gada sorman miksi dinam dém ngokkolo oko pusing mang. No gada peda ané abu légang ngo ménggol ludobong. Nok jibon dé yampo borbad dak lédupé ngom lukumapé. De yirna yirmang énam yirkaya. Aru ngo nokké gíkanmang. Dek agomém lugoyo. No gírango tokképé édémpé. Dek lamin gíminam solung. Bulukké silopé okopé oko agom sing kamang. Nolu gírango tokképé oko agom édémpé. Aiye no kome yeni to. Yampo ngo ketal lenna dupai? Yampo, yampo no tiniali lenna dulang. Ngo sokké gíya. Ajon aroném gíboya. Ayap tiniali lenna dulang. Yampo 10 baji do. Bédua soro mokkom sim bompé lagimang.